Ormanın kalbinde huzurlu bir kaçamak için bir araya geldik. Güneş batarken kamp ateşi etrafında hikayeler paylaştık. Ama gece çöktüğünde Gizem aniden ortadan kayboldu. Endişeyle onu aramaya başladık. Ormanın derinliklerine doğru ilerledik. Garip sesler ve hareket eden gölgeler bizi takip ediyordu. Karanlık bir varlık gölgelerden belirip kayboluyordu. Hayatta kalmak için mücadele ederken ormanın laneti üzerimize çöktü. Şimdi tek umudumuz bu kabustan kaçmak ya da Gizem'i bulmak.